Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». 901. 901. 901 случай. 901 осраҡ. 901 случай. 901 осраҡ. В Башкирии с начала августа зарегистрирован 901 случай внебольничной пневмонии. Башҡортостанда август башынан алып дауахананан тыш пневмонияның 901 осрағы теркәлгән. В Башкирии с начала августа зарегистрирован 901 случай внебольничной пневмонии. Башҡортостанда август башынан алып дауахананан тыш пневмонияның 901 осрағы теркәлгән. Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».